والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Jamaah takziah yang saya hormati, alhamdulillah, mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pammasena ridi tongkasi ri wennie maddeppungeng di rumah duka keluarga almarhum Amir, S.Pd., M.Si. untuk mengikuti satu acara, yaitu yasinan dan takziah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini bernilai ibadah. Amin. Dan barakka abbacana, bacata denre engkai napakkeappalangki Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya mancajiwi parellu addampeng nennia pappassalama, pappatajang, papparadda ri kuburu'na almarhum Amir, S.Pd., M.Si. Amin. Amin, amin, amin. Tong lebih engka hadir, saya kira, 3 malam yang lalu secara berturut-turut disampaikan masalah kaitannya dengan kematian. Dan insya Allah malam ini sebagai kesimpulan, jadi tona malampe wettu melo wala. Hanya papparengngerang lao ridi, nennia weddingnge mancaji petunjuk dan penting diamalkan. Nasaba biasa narekko engka tau madang, biasa kan naduppai tauwe. Narekko sakara'ni seddi tau, saya sering diundang. Biasa engka perlakuan-perlakuan ya agak kurang, ina melo palettukki cedde temana anggota majelis taklim yang sempat hadir. Narekko ihadiriki iyaro seddi tau dalam keadaan sakarat, apa yang perlu kita lakukan? Apa yang tepat yang kita lakukan sehingga bisa bermanfaat dan berguna dan menjadi tuntunan kepada calon si mayit itu? Inilah yang saya mau sampaikan, mudah-mudahan kita monro bawani pada tudang, mamadai narekko engka tau mangatta koro tuntungi, narekko engka tau mangatta tuntungi, alhamdulillah, satu rahmat bagi orang calon si mayit. Narekko de'na gaga tuntungi, nah, inilah yang menjadi masalah. Siddi riwaya makkeda iyatu matu tauwe narekko napoleni yasengnge sakaratul maut, antara sadar dengan tidak, mappasiliwe-liwenni. Kemudian iyaro nappase'e naro pada tu anu makkeda meloni massarang nyawana sibawa tubunna, de'na natakkatoro. Pa itu narekko meloi mate tauwe, iyaro nappase'e mabbombang. De'na tennang. Itu tanda-tanda itu. Antara sadar dengan tidak, makkedai koro anre gurutta ro, akkuniro monro wettuewe siddi masalah sangat-sangat kritis. Iyaro ibellisi bersama dengan tentaranya, bersama dengan setan, bersama dengan jin yang jahat, semua dikerahkan untuk hadir pada waktu itu. Aga akkattana najokka koro to madangnge, bagaimana orang calon si mayit ini bisa diganggu sehingga mati dengan su'ul khatimah. Pikku bicarana ye, to madangnge ye, namate ri engkana naccappuri ja. Nah, iyaro usahana ro setangnge. Ya. Nasaba iyatu setangnge, Iblis terutama, saba itu iblis iyanaro punggawana ro. Memang itu yang diminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempona dilaknat, disuruh sujud lao ri Nabi Adam, de namelo sujud. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko iblisi bersama dengan semua golonganmu itu saya laknat. Ilaknatno, toli saranaka ko. Makkeda iblisi, iye, tarimani Puang. Tarimani itu. Tarona lise ranaka. Tapi engka wellau ko ridi. Engka kuakurangi ero. Kada aga millau, kada alengnga umuru silampe lino. Itu setangnge iblisi dega mate. Jing degaga mate. Iyapa matu namate narekko kamani lino. Makkeda magi muillauwi malampe umuru'mu. Kada meloka ganggui, meloka godai atammu, Puang. Utamana ero atammu mateppe'e. Bara kuammengngi matu engka wewa sibawa ri lalenna ranaka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, silakan. Yaleng metto isi ri Puang Allah Ta'ala, silakan. Tapi iya manenna tu atakku boleh saja diganggu, tapi engka atakku de mulle ganggui. Tegero al-mukhlisin. Ya narekko engka tau beribadah dengan ikhlas, itu tidak boleh diganggu oleh setan. De namampu setangnge ganggu itu. Ya, jadi narekko engkaki beribadah, massempajang, mappuasa, menre haji, tolong disertai dengan keikhlasan. Insya Allah, de namampu setangnge godaki. Pak nafakkuneni Puang Allah, purmeni nafallai. Ya. Jadi narekko hadereni matu kuro to madangnge, mereka berusaha ya ri ibellisi, aga napoji ero to madangnge, itulah yang di napakengkai kuro. Engka contoh, contoh kenyataan ero. Iyaro seddi tau madang pappiara manu, papalokei. Esso wenni ero manu bati nacapu-capu, nacemme. Moto si nacapu si nacemme si. Impona le mate, tappangkai bellisi ki manu loppo ki yolona. Iya, lalu kena capu. Cuma pakai mana, dia itu manu ini. Kan jin itu tidak dilihat. Ero tena capu. Dena najampangi massikiri, nasaba engka manu e simata nacapu. Itu satu contoh itu. Jadi saya minta supaya narekko engka to madang, bagaimana mengusir setan ini? Bagaimana jin ini bisa diusir? Tentunya tidak ada, tidak lain kecuali membaca Al-Quran. Jadi, narekko engka to madang, alaki tindakan, engka tuntungi, engka to baca Quran, utamanya masalah Yasin. Nasaba itu baca Yasin iye jelas-jelas itu engka tu sebahagian ulama, narekko mate ri tenasa ayala mangajingeng. Itu ga guna-gunana, itu tidak sependapat. Perintahna Nabi sallam, ada hadisnya itu. Makkeda iyatu surah Yasin kalbul Quran, adanna Nabitta iye. Yasin kalbul Quran. Iyaro surah Yasin yangga'i bicene tau atinna Akorang. Atinna Akorang. Narekko engka tau baca surah Yasin, nakkattai karena Puang Allah Ta'ala, barakka'na karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah yaddampeng maneng dosana. Jadi engka makkukkue pura mabbaca Yasin, semua dosa kita diampuni oleh Allah. Amin, amin. Amin, insya Allah. Jadi makanya Nabitta Quran saya, "Faqra'u mautakum." Pada bacangiwi to matemu, perintahna Puang Allah Ta'ala. Jadi engka to mate, engka to madang, degaga aga lai rakka-rakka, baca surah Yasin. Takkuli-kuling ero. Ya, bisa ditambah surah-surah lain seperti surah Al-Waqiah, bisa juga surah Al-Mulk, banyak surah-surah yang menurut petunjuknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu cara untuk mengusir jin yang ada di sekitarnya orang yang calon si mayit ini. Tong lebih ke hadir, bahkan menurut riwayat, ini pernah sering saya singgung, makkeda itu narekko melo mate tauwe madanni, engkani nyawana ri galagga'na sana, di sana da'na. Iyaro setangnge dia berubah bentuk, mattappa pada tappana indo'ta. Mattappa pada tappa. Ya, ada dua jin iblis yang datang berubah bentuk menjadi seperti ayah kita, seperti ibu kita. Iyanaro maddeppe. Iyaro nangnge pada tappana ambo'ta di sebelah kanatta monro. Iyaro nangnge pada tappana indo'ta di sebelah kirita monro. Aga napo narayuki anak. Tamu piara. Makkukue melo no tu salaika. Salai tu agamamu, coba ya. Iya tu agamamu, agama maja. Tama kukkue. Nah, ini agama lain yang bukan Islam. Coba bayangkan. Yakko de namakessing tuntunangnge, de namakessing aksenna amala'na to mate, kita ikut pada setan itu. To malebbiking ke hadir. Tapi ada juga satu riwayat mengatakan, iyatu narekko seddie tau mateppe, makessing amala'na, makessing sempajanna, makessing dan sebagainya, bagus, termasuk orang saleh salehah. Narekko meloi mate, ada malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat itulah yang mengusir semua jin yang ada di situ. Iyaro matu malaikat nonno, napedde maneng ro jingnge, de manekko. Dena guna monro kukkue. Yakko madde manenni jingnge, makkedani ro malaikat, "Missa moga ro nangnge engkae ri, to madangnge ro newada. Iyanaro nangnge jing, setang melo pakatulu-tuluko, aja muacceri." Sehingga si mayit ini agak tenang. Biasa tu engka to mada masessa. Cedde-cedde maggilisi, cedde-cedde maggilisi, maholla mana alena. Tersiksa itu, Bu. Harus ditolong. Bagaimana cara menolongnya? Ya, bacakan surah Yasin. Mintakan doa, ada doanya. Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguruang, narekko pura tabaca Yasin, alani wai ku kacae. Aja ta masiri. Na macam moki baca Fatihah. Ya, aga paddoangenna ero? Bacani salawat. Macam masalawat to? Iya wai. Bacani Fatihah. Hamdu. Pura ero, yalo doangenni, Allahumma hawwin alaihi min sakaratil maut. Yakku burane. E Puang, talomoyangngi kasi tommadangnge pole riasengnge sakaratul maut. Iyaro bicara oke, talomoyangngi. Insya Allah, ku pura ero de nulle menungngi sapinga bani sare'na. Saringngi senna kanukunna. Saringngi possina. Sapi temu-temunna, narekko de, nakko nulle menung, pinungiwi. Insya Allah, ku mabbarakka itu, paja masessa. Ya, paggurunna Nabitta, pura dibacang surah, pura dibaca Yasin, yappingenni wai. Inappa tapinungeng. Narekko de'na pale nulle tama, yang penting sapu-sapu bani temunna, alengi sare'na. Begitulah sikap kita menghadapi seperti orang sakarat itu. To malebbiking hadir, memang iyaro nangnge gangguan setan perlu kita sadari. Mappammula makkukkue idi engka hadere, senantiasa kita diikuti. Degaga kegiatan ibadah pigau, degaga setan gangguki. Pengalaman, biasa manekki massempajang. Massempajakki, maga tasedding. Megangi tu kapang lesse na iya mattujud. Maga tasedding, taneki. Manengka de nengka nengngarang iyaro nang agagae. Siseno massempajakki engngarang. Ya, engngarang masih. Ya, ku kagaga tedding. Maka jadi goncimu musappa, assempajannu kaditu. Batena setangnge tu gangguki. Ye. Jadi carana narekko massempajakki nagangguki setang, berupayaki supaya iyaro ingatatta ditarik kembali, fokus mengingat kepada Allah. Nasaba insya setang naganggu, lokka siki masigi macce toi, mega to setang masigi tu. Mabbere jamaki. Oh, poncona liwat. Nah, pasti begini. Ya nakkiriki setang. Ya suki boleh matinro. Sitinroki setangnge. Aga napau, aja moto kontu kusubui. Nih, aja moto. Nah, ya sessaki moto. Moto siki rojong-rojong, aja na majenne macekke. Majenne siki ibala'ni. Magi nasaba itu gangguan semua. Padahal makkeda Nabitta, nigi-nigi to majjenne dua tu cekke na passangka-sangka jenne'na, iyanaritu tau insya Allah yaddampengeng maneng dosana. Jadi memang iblis itu senantiasa memang diminta kepada Allah untuk mengganggu sampai detik-detik terakhir kita diganggu. Kemudian, apa yang perlu kita sikapi, talalengi lah, ini terakhir ya. Mega wita kasi tau sakarat ni tauwe, de gaga lalengi pokoknya. Pekko cara lalengi, narekko nulle mopi baca la ilaha illallah, lalengi la ilaha illallah. Palettui la ilaha illallah. Tapi narekko engkani nyawana kedda'na dena nulle po la ilaha, akkada bani Allah. Allah. Biasa tu tauwe tu mappakoni. Ya Allah na. Tabacang materu. Ya. Sikiri'na nati, nasaba tellung rupa, Bu, sikiri. Sikkiri'na lanro ale, la ilaha illallah. Akko mawatang mopi. Kamana napoleki amadangeng metu. Nare misseng kulesuki. Tapakessingi bacana la ilaha illallah. Yakko madodo-dodoni taseddi dena terdepan Allah. Allah. Yakko dena tu lepo Allah karabane hu sikkiri'na nyawa. Huwa. Huwa. Yakko loni tu mate tu ya mero. Huwa. Itu tu mateppe massikkiri tu. Allah. Allah. Deni, deni ni kalinga. Yakko loni maleppu, huwa. Huwa. Iyana yaseng. Nigi-nigi to mate lengka sikkiri'na makkue, insya Allah iyatu matu asan alisungenna de gaga munrung sayyidina suruga masena. Jadi saya minta itu talalengi kalimat la ilaha illallah. Nasaba makkeda Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi to engka male paccappureng ada kalimat la ilaha illallah, insya Allah tami suruga. Nah, iyatona masessai. Biasa pengalaman ya, saya pernah tuntung satu orang, seorang mau melo ni mate. Terima kasih la ilaha illallah. Sisenna furu lalengeng, tappa engka si bahasana lain. Lalengi si memang. Pak, tanyana ero paccappureng tu. Aja musalai. Ya, idi la isalai nasapura toni. Padahal engka si bahasana lain. Tanyana paccappureng tu. Ya, pernah pengalaman ya. La ilaha illallah. Lettu'ni, Allah mace, Allah, Allah. Engka tu naseng anu lalu. Ya. Bicara lesi, pattuju si memang. Iya pa mupaja pattuju leppe tosi. Yakku leppe ni nyawana, nasaba itu tu mate tanra-tanrana tu ku mate tau ri gongkana madeceng, nacceri tu, nacceri ero nyawana menre, bula tu matanna, tappa tutu masitta. Engkana missek mattuntuki to mate atau madang. Asal leppe ni nyawana, cabberu tu. Tattimpa matae, tappa pattarui tatutu matanna. Nasaba tanra-tanranna tu mopoe narekko matei, nacceri nyawana. Ceri. Nasaba itu kulo melo mate tauwe, namu maga ressa'na, tempona madang, tapi insya Allah narekko melo ni leppu, engka pammase lengku tu, kenyameng cedde jadi. Tapi didahului dengan beberapa siksaan. Terakhir sekali, kamma nengka makkeda magi je nengka passumpajang ulama mate maressa. Ya. De nagguna tu massumpajang makkero. Apa, Bu? Iyaro nangnge seddi to malempu, seddi orang saleh, melo mate, namaressa, engka dosana. Na de namelo Puang Allah Ta'ala pamate ri gongkana dosana, jadi nacalla memenni. Jaji idi tu mateppe'e siap-siapki icalla. Nasaba daripada pappitteki, tega talebbireng icalla ko lebo tappere sebelum mate daripada seri monri ko icallaki. Tega utahoni. Lebbi ko. Magi makkadaki, taroni nasa aja taroka manyameng mate, seri monriki matu, wettuanna uricalla, paccallangngi seri monri Puang Allah Ta'ala, ipassandala api dena rede-rede otakna, iyanaro kaminang ente. Lopi ga massandala api na rede otakta. Engka tu tareka makkue, aja tatareka ero bu, gangka ditu kuburu e. Nisseng alena lo mate. Dena mate ko dena wali Juma. Ka tareka ero. Demi tu na mate ko dena wali Juma. Tapi esso ri monri dena gaga tawa. Jalai maneng ku lino. Aja tatuntu ero. Tidak perlu itu. Tareka ero. Engka tau mate ko to dassolo aja ni posenna. Najereng alena pawalu. Najereng alena. Makkeda mate nasa, insya Allah mate nasa wenni Juma mate nak. Wenni Juma mate tongeng, teku toni pawalu. Tapi de nassempajang. Ya, iyani asengnge tareka gangkani kuburu e. Yalenni. Aga, tapi sesudah itu. Nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau yakkeloreng madeceng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, icalla memenni sebelum mate. Na nigi-nigi yakkeloreng macilaka ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, itundai paccallanna esso ri munri nyalai maneng. Tempona mate mulus, nyameng. Makkeda, "Wih, manyameng sa mate nero nisseng. Degaga sussa-sussana. Bahkan mattobba aga, cemme aga." Tapi de nengka nassempajang. Makkeda engka decenna yale memenni. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de nagaga decenna itaro, jana mani bawang. Insya Allah mi matteru. Jadi itulah saya minta kepada ibu-ibu sekalian, aja talakkalebarakeng esso ero ititaewe ri tomona madang. Dia tu tassempajang, pabbalala tu mateppe tu mulus. Pasti engka cobaan nasaba magi, iyaro idi tu mateppe'e, pasti engka dosata. Na iyalai memanni ko. Na iyalai memanni. Jadi saya kira itulah yang saya sempat sampaikan. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan tadi. Ya, rekko engka to madatta, tatuntungi kalimat la ilaha illallah, kemudian bacangi surah Yasin, barakkuammengngi kasi'na salama ri wettu melona ro mate, weddingngammi nala paccappureng ada kalimat la ilaha illallah. Mohon maaf bila mana ada penyampaian yang kurang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita berdoa bersama. Mudah-mudahan arwah almarhum diterima di sisi Allah. Amin. Dengan selamat, diampuni segala dosa dan segala amalannya yang baik diterima. Terima kasih atas perhatiannya. Sekali lagi kami mohon maaf bila mana ada kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.